Central Christian Thalai Pawl Media Ministry team hmingin a hmasan mipuihai kan lo lawm lut cheu. ICI Christian Thalai Pawl Tuiṭhaphai Presbytery program hmu um tak kan hung suklang ding a na, bul a inthoka tawp chen mi lo thlir pek dingin kan hung ngen cheu. Independent Church of India Christian Thalai Pawl Tuiṭhaphai Presbytery 64th Annual Conference 2024 i mi sukhar nawk naw ding amanih, Sam 85 chang 6-a ti thupui hmangin October ni 26, 27 sung hin Saidan ICI biekina inkhawmpui nei mek a nih a. Hi taka thuhriltu dinghai, Reverend Lallinsung, Academic Dean, Silmat Bible College, Miss Darthangmawi, Chairperson, Tuiṭhaphai Presbytery Nuhmei Pawl le Reverend Lalrohlu, Chairman, Central Christian Thalai Pawl hai an ni ding a nih. Awle, tuhin inkhawmpui fe mek a nih a, program khawm biekin sunga an hmang a. Amiruokchu tulai hin thil poimaw tak tak thawin a um mek a. Chu chu lai chun hi lai hin TPKTP Media Cell a um a. Anni hin bulletin tuhin an buotsai mek a, inkhawmpui sunga thil poimaw tak tak hai tuhin an type mek a nih a. Hi hi a nih a bulletin chu. Awle, kha kha dungzui pei khan tuhin introduction zuk nei malam nghal ei tih. Awle, hi lai hin CKTP Media Team haiin nasa takin inkhawm lai khawm ni sienla bulletin an buoipui nasa khawp el a. Hi lai hin, hi hi Pu Diamond M Tusing a nih a, ama hi CKTP Media Team-a Secretary sin chel lai a nih a. Chun hi laia lo inṭhung hi hi Pu Joshua a nih a, ama khawm hi CKTP Media Team-a member ve tho a nih a. Chun hi lai hin nunghak silo tak el an ṭhung a, ama khawm hi CKTP Media Team-a mi tho, nunghak Ruthi Ralsun a nih. Ama hi Pu Abraham Songate a nih a, Leo Studio neitupa ni bawk, ei CKTP Media Team-a videographer poimaw tak a nih a, live streaming tieng le ama hi ei media tienga dingin ei mi poimaw ve tak a nih ti chu ka la zuk hril ni raw se. Chun hi lai hin reception a um a, Saidan Christian Thalai Pawl haiin hi lai hin reception de hun hmun an siem a. Hi lai hin inkhawmpuia ding le thil ṭul dang danga ding inkhawmpui le inzawma buoina le harsatna nei a naw le hriet nuom nei taphawt hai ta ding chun reception tieng hin indonna siem thei ning a tih. Chun business session-a resolution hai khawm lam thei ni ta ti thu hai hriet a. Chun tui hi hi bottle khat cheng 10-in an zawr a nih. Introduction kha la zuk sunzawm nawk ei ta. Hi lai hin CKTP Media Team-a mi tho tlangval George Malsawmthang a um a. Ama hi Hmar Limited Nation Gold neitupa ni bawk, chu chun print shop khawm an nei ti hai khawm ei hriet a. Chu chun CKTP Media Team-a hin ama hi photography tieng pang hi in charge a lak deu niin ei hriet bawk a nih. Awle, introduction hun ka la zuk thaw zawm nawk ta, hi lai hin mi thawpui video tieng panga nasa taka ṭhang latu tlangval John Lalmalsawm a um a. Ama hi ei hriet lar seng chu ring a um ta. John Lalmalsawm hi YouTube channel khawm a nei a. Ama hi eini Hmar laia a hmasa tak le a um sun, YouTube silver button dong hmasa tak tu ni leiin ama khawm hi ei CKTP media team laia member poimaw tak a nih. Awle, hi lai hmuna hin zan tienga ei fak ding buoipuiin fak le dawn tienga hmalatuhaiin ṭhang nasa takin an lak mek a. Hi lai hin bawng khingpui an sawm ni awm takin an lang a. An hnik hmel khawp el a, an uluk hmel zet zet khawp el a. Aw, an hnik hle chu ring a um hle a nih. Wow. A hmel en ringawta inthawk khawmin an hnik naw ding chu ti ngam a um naw hrim hrim. A chek phingpui. A chek phingpui. Chun hi lai hin inkhawm ṭina dawn ding thingpui bel len tawk takin an inchun zing bawk a. A rawng khawm an dik khawp el. Sizo, hmepawk, hmepawk chu um dingin an lang. Hmepawk chu a um ngei ding a nih, sizo a um dan a inthawkin. Awle, hi lai hin hon khatin san lo chan nawk a. Hi lai hmun hi hme tieng pang an buotsaina hmun deu niin an lang a, bel hi panga chu ni phawt a, ana chu hi chau hin naw a, nakie khawm khan bel pathum vel ei hung fe khel ta. Chuleiin chun iengzat chim sa khawm hi ei sum ti hriet nuom a um leiin, tucha laia leader deu tak inpawlpuina ei nei ding a nih. Awle, hi lai hin ka bula hin tucha laia leader deu tak ni dinga ring a um a. A hmasa takin pu, i hming mi hril thei ding? Ka hming chu Lalbelsa a nih. Lawm a um. An le sa hi bel iengzat chi am ana ei sum vawizan tienga ding hi? Vawisun chu Pathienni khawm a ni a. Khaw dang danga inthawkin Saidan hi inkhawmpui nawi khawm an ti a, lawm a um a. Chuleiin chun vawisun chu hme chu khap ku bel 15 kan suong a nih. Au, tam khawp el a maw. Ani chun chu khap ku bel 15 chu mi iengzat vel fak hisap am ni nga ta chu chu? Mi hi a tlawm taka 1000 hisapa kan lo hang buoipui a nih. Bu, nakie taka hme ni a. Bu le hme kha 15 ve ve kan suong a nih. A dei zan dinga beisei a ni maw ni chun chu? A dei el naw ding am a ni aw chu kan hang ti a. Iem a ni ti a. Mihriem ei nei ta. Harsatna la um ding a ni chun lak bel nawk el ding tiin, tuchahai chun ngaidan kan hang siem a nih. Thlamuong a um dep dep khawp el a ni chun chu, mikhuolhai phingṭamin tu khawmin inkirtir hmel naw khawp el a ni chun chu. Ne, a kuma kumpuia ei lo tung a ni leiin. Na thei tawpin keini khawm kan lo ṭhang kan lo hang lak a. Chun thil hang hril sa met lang hi ṭhalai inkhawmpui a na. Pavanglai a hin an mi ṭhe dar a, tucha dingin nuvanglai, pavanglai. Chun khutieng park motor hang inpark velna ding khu motor khawm a tam em em a, lawm a um a. Ei ram hi Pathienin hmasawnna tieng pangin a mi, malsawmna hin a mi vur ti naw thei naw a, motor khawm hi tam em em a, khutieng khawm khun tam tak el pavanglai hai motor siem, park lo enkawl dingin an hang um a nih. Chu chu kan sin thaw a nih. Lawm a um khawp el, ṭhalai hai in thlawp thiem khawp el a. Nangni zarin ṭhalai hai chu nal takin an inchei thei ni awm tak a na vawisun. In inthuruolna hai hmu nuom a umin ngaisangin um tak zet a nih. Lawm a um a. Hi, keini khawm ṭhalai nan thaw a. Harsatna nei chun a kohran tho mualpho a ni leiin. Ṭhangruol hi hratna a ni tiin. Thei tawpin keini khawm kan thaw thei tawk tia kan lo hang thaw ve a nih. Lawm a um taluo aw pu. Lawm a um. A vawi hnina hung tlung nawk a. 1721 a inthawka 1740 chen. Lampuia an rawn ringawt khawma, thu a hril ṭhak naw khawma, an suol hria lo sim an ti chu. Chu khawm chu Pathienin a hmang a. Pakhat chau ko ke lo ni, hoi za lai ngai sa ngai ko. A kum hi, a ramin a del dan izir hin a um ta naw leiin. Chu kuma tlung a nih, kha kuma tlung a nih, ka ti. A kum hi tak hi, a voi thumna hi, 1850 lai vel bawra inṭan a nih, an ti a. 1850 inthoka, 1930 chen. Third hi, a kum chu chu ni, ka ti nuom ta naw a. Chu chu ni lem ta loin, 1850 laia inṭan a nih a. Amiruokchu, hi lai hun sunga hung suk naw ṭhalai, an ram ding an fe a. Pathienin a pawl harna an dawng a, an hung kir pha pha hin revival hi, an hung sawm am a ni ti dingin a um. An fena a bik takin India rama. Sap rama inthoka missionary revival kha. Nasa takin revival a tlung a. Chu chu fe pei chun Khasi rama tlung a, Nagaland-a tlung a, Mizoram han an lo inhnar a. An Shillong-a inthok. Nongstoin tieng ei tlan a, la rak lo sawn. A la sawm a. Revival an dawng a. Chu chu Mizorama revival an dawng. April ni 4 an revival dawng. Vawisun ni chen hin an la inser a nih, an ti a. A bat a bat hin a hung tlung zut zut am a ni ti dingin a hung um a. 1913-in Mizorama a la ni pei a. 35-in a ni nawk a. Hi hun sungin eini tieng khom Watkin R. Roberts-in chanchin ṭha a lo hung lutpui ta a. Mizoram inthok chun Parbunga, chu chu revival ei rama a lo tlung dan a nih tiin ei hotu hmasahai mi lo hril dan a nih a. Chu chu zoa chun 1920 le 21 khan a hung nawk a. Chu zoa chun 35-in, chu zoa 73-in, a pha chu revival hi pei thei ṭhak loin a um a nih. A bik takin hi 1920 le 21 revival hi. Ram thim ei ti pha chu khu ram hla taka ei ngaituo hlak a. Kha kha laia 1920, 21 laia ram thimin voina lem tak an nei a, ei hang ti chun hmun dang dai a hrilna naw a. Anni khuo sunga ring nawtu la umhai kha invoina lien tak. Hi lai hmuna hin inkhawmpui sung live streaming ei nei mek a. Hi taka hi Central KTP Media Ministry team vawng an nia. Hi member iemani zat ei um a. Chun thuomhnaw khom an nei ṭha thei khawp el a, hi ngai hi mimal ta vawng a ni leiin an inphalna hi inpak an um em em a nih. Pathien thu le hla min rawngbawlna an nei lai an ni chu hieng ang hin an lo buoi mup mup a. Ka sawl ka kham khom ti hman loin hi lai hin an lo duty a nih. Awle, report tawite la zuk pe sa ngei ei tih. Vawisuna TPKTP inkhawmpui hin unit 20 ei present thei a. Chu baka chun Imphal area, Tuiring le Langza hai hi Manipur buoina le inzawmin hung ṭhang thei loin an um a, poi ei ti bek bek a. TPKTP sunga ṭhalai members popo hi 2000 le ti hisap ei ni a. Vawisun khom hin a fe khawm ei ṭhahnem khawp el a, lawm a um khawp el a nih, tuhin ruoi hai an ṭhe mek a. Chu chun tuta ei hril mek ei buoina le inzawm khan ni dang chu hla pawlpui solo group song hai ei thaw hlak a. Amiruokchu tuta vel chu group song le solo chauin inelna hai hun ei hmang a nih. Awle, tuta video ei en mekna hi CKTP Media Team Ministry hnuoia mi a ni a. Ministry indin thar chau khom ni sienla, nasa takin hma lakna hai nei a ni a. Hma tieng pei khom hi ministry hi lo thlawp a, lo support zawm pei dingin ka ngen cheu a nih. Chun hi video a bula inthoka tawp chena mi lo thlir pektuhai in renga chunga lawmthu ka hril a nih. Aw nang ṭhalai kona i dawn naw ding maw, Lal Kristan a nghak che, a rawngbawltu ding. Muong lovin sandamtu chu pan nghal a, thlarau sang tam tak an bo hmang mek hi. Aw nang ṭhalai suol tuipuia pil ta hnunghai sansuoktu dingin, nang le kei sandamtu'n a mi nghak zing si. Thlarau sang tam bo hnung sansuok dingin. Chanchin ṭha hriltu